Aji laga khobor toh ekdum dangor ekta breaking news ase. Etu ki ase koile toh Chhattisgarh te Naxalite khan toh 208 manu surrender kurishe. 208 major te 110 toh maiki khan thakishe aro 98 toh mota khan thakishe. Aro tai khan manu ekla hi nohoi kena 153 weapons khan tai khan para etu bi surrender kurishe. Etu major te AK-47 rifle thakishe aro SLR, self loading rifle thakishe aro INSAS, Indian small arm system khan thakishe. Etu khan milai kena total 153 hatiyar aro 208 manu khan tai khan enika surrender kurishe. Tai khan surrender kura jaga Abujhmarh, kuntu Narayan district under te ase Chhattisgarh te. Etu tu Chhattisgarh te Naxalite khan bishi active thaka jaga ekta thakishe. Tate kiman administration ase, deputy commissioner para loi kena chutu peon tak tai khan tate kam kuri karne bishi bhoi. Aro etu ekla hi nohoi kena India laga security force khan bi tate jabo karne bishi bhoi thakishe. Ki nimite koile tate laga Naxalite khan toh maiki khan aro mota khan toh eki nishina ase. Tai khan majot te shadi kuri kena tai khan bosti te bohibo aro tai khan para hi information pass kuri kena enika Naxalite khan para security force khan toh mari de aro kiman civil service kam kura manu khan ase Indian government laga under te, tai khan te bi mari de. Etu karne tate information khan tai khan enika ekdam joldi pai jai aro security force khan karne tai khan identify kuribo karne bishi dikdar ase, kuntu public ase, kuntu Naxalite ase najane. Enika kuri kena tate Abujhmarh Narayan district under te bishi ekdam etu no security force zone ekta thakishe. Tai khan tate duty kuribo napare aro tai khan tate bohibo napare koi kena. Aro etu ekla hi nohoi kena tate kiman indigenous manu khan, local manu khan ase, tai khan bi India laga security force khan te jaise koile tai khan ketia chuti ahibo, chuti ahi kena ghor te boha time te tai khan ghor te punji kena loi jabo aro mari di enika thaka jaga ekdam khatra jaga ekta thakishe. Etu khan enika thaka tai khan surrender kura karne Chhattisgarh laga CM Vishnu Deo Sai para bishi khushi pai kena tai khan toh welcome kurishe aro tai khushi pa laga naam te give and take laga hisab karne apni khan te DRG te join kuribo karne bishi welcome kuri ase koishe. Etu DRG ki ase koile tu District Reserve Guard kuri kena tate laga government khan para ekta form kuri kena ase. Tai khan kile form kura ase koile tu tate kiman Naxalite khan activities khan ase, tai khan te khotom kuribo karne ekta organization, government laga ekta sipai khan laga group, department nishina enika form kuri kena ase. To tate apni khan join kuribo karne bishi welcome ase. Kun manu join kuribo mon jai join kuribi, aro kun manu join kuribo mon nai apni khan join nokuribo karne bi pare koi kena enaka tai khan laga chief minister para welcome kurishe. Hoile bi tate laga Naxalite khan kiman manu khan surrender kurishe, tai khan laga demand bi ekta thakishe. Etu ki ase koile to tate laga Chhattisgarh te kiman gold mine kura khan aro tate laga raw material khan bishi olai, etu khan to bishi bhag India laga government khan laga under te ase aro tai khan para lui jai. Etu karne etu khan to kom kuribo lage aro tate 26% share to tate laga local manu khan laga hobo lage koina tai khan laga demand ekta thakishe. To etu laga opor te Chhattisgarh laga government aro central government duta mila mili kuri kena discuss kuri kena etu to apni khan laga demand to fulfill kuri dibo koi kena eneka laga kotha bi thakishe. To aji laga update to iman ase, to moi eneka laga ekdam latest khobor khan ani thakibo. Kiman manu sai di ase, thank you very much. Next update karne apni khan subscribe kurina rukhi thakibi de koi kena moi etu laga video to end up kuri ase. Kiman manu sai di ase, thank you very much.